Nisengba sakantikon rimchaksoa ia angni gitalgipa video-na. Anga video tarigija antigni antiktam ong·ahamo. Ru·utaha anga video tarigija donchipa. Maina anga an·tangni kamnan video-rangko tarina gita jokjamo, angaba man·dika. Unigimin anga na·simangna video-rangko tariatna man·jaha. Da·o dipetoni anga man·a dipet na·simangna video-ko tarie upload ka·na gita joton ka·genmo. Da·alni video-de ian ong·gen, PF-o maikai phone number-ko altuae change ka·na gita man·genmo. Maina tangka bon·a, maina mana nang·ni phone-on altuae ia number-ko change ka·na gita man·genmo. Iani gimin anga da·o na·simangna name skiangna am·enga, na·song name nirikbo. An·ching da·o maikai change ka·gen, video-ko joljol niangna. Skanggipa na·song Chrome browser-ko open ka·bomo. Open ka·emingna iano three dot-o sikdepemingna desktop site-o sikdepe donatbo. Uni ja·mano iano search ka·bo UAN. Uni ja·mano zoom ka·e nisoatenga ia. Iamo. Ia first-gipao nikenga na·song. UAN Employee Provident Fund iano click ka·bomo. Uni ja·mano zoom ka·e nisoatna ian dake page ong·katgen dingtang. Iano na·song nikengamo UAN. Iano UAN number-ko gapatna gita nanggenmo. Aro uni ja·mano password, aro uni ja·mano ia captcha, ia captcha-ko gapatna nanggenmo. Na·song iano UAN number-ko ma·sikuja ong·ode, ba nang·ni UAN number-ko active ka·kuja ong·ode, na·song comment box-o ka·emingna sing·atbomo. Anga video-koba tariatna man·gen. Aro anga personal na·songna video-ko tarieba ba skiatna gitaba man·genmo. Na·song UAN number-ko ma·sikuja ong·ode ba na·song active ka·na ma·sikuja ong·odemo. Angade matchotaha active ka·aha ma·siahamo. Iano anga da·o UAN number-ko gapatnamo. Iano anga UAN number-ko gapataha, uni ja·mano iano password-ko gapatbo. Skang na·song taria ong·on, UAN number-ko active ka·mitingon password-ko on·na nangamo. Angade skangon on·gimin donga, uko gapataigenokmo. Uni ja·mano iano nikenga captcha, ia captcha-ko gapatbomo, iano mai dake on·a ian daken gapatbo. Uni ja·mano iano nikenga iano ong·e gapatchimbo, uni ja·mano ia ka·mao nikenga sign in, iano click ka·bomo. Iano click ka·ataibo. Uni ja·mano ian dake page ong·katgen, iano later iano sikdepataibo. Da·ode ong·ahamo, zoom ka·e nisoatna na·simangna. Iano sulsul nikna gita man·gen. Na·simangna da·o sulsul nisokatna ia first-gipao nikengamo UAN number, iano number-ba donga. Uni ja·mano name, iano name-ba donga. Uni ja·mano date of birth, ia gender, ia Aadhaar card iano gimikan link ong·na nanggenmo. Ia Aadhaar card, uni ja·mano PAN card, uni ja·mano bank account number, uni ja·mano mobile number, email. Iano gimikan complete ong·e register ong·na nanggenmo, means de bon·ean complete ong·e link ong·na nanggenmo, activate ka·na ong·ja ong·ode nang·ni tangka bata donga, uarangko withdraw ka·naba man·jawamo, iano bon·ekon link ka·na nangamo. Uni ja·mano da·ode an·ching mobile number-ko change ka·na nangamo. Ia mobile number nikengamo ia. Ia mobile number anga namjahamo sim, uni gimin anga gitalko mobile number-ko on·na am·enga, uni gimin da·o maikai change ka·gen niangna. Ia side-chan i·baibo, side-chin dake salbaibomo. Uni ja·mano ia pencil dakgipa donga, iano click ka·bomo. Uko click ka·ani ja·mano ian dike page ong·katgen. Iano na·song nikna man·engamo. Ia phone number-ko change ka·na anga. Register mobile number. Ia ka·mao nikenga. Change mobile number. Uni ja·mano iano na·a register email ID. Iakoba email-koba change ka·na gita man·genmo. Unigimin anga phone number-ko change ka·na am·enga. Iano na·song nikenga ia, iano tick ka·aniko nikenga, iano tick ka·atbomo. Tick ka·atna. Uni ja·mano ian dike page ong·katgen. Iano na·song nikenga first-gipao new mobile number. Uni ja·mano re-enter new mobile number. Anga iano direct mobile number-ko gapata nokmo. Gitchamrangko gapatna nangjawa. Iano direct gital mobile number na·a mai dakgipako gitalko change ka·na am·enga uko direct ianon gapatjolaibomo. Aiako mobile number gapatchengna. Uni ja·mano ia ka·maoba uan apsankon gapatbomo. Dakemingna ia side-o nikenga na·song iano get authorization pin iano click ka·ataibo. Uni ja·manode iano na·songni phone number change ka·gipako nibohamo ia. Ia correct ong·ama ong·ja iano click ka·bo indakemingna. Iano gapataibomo. Message sokbakbako niatna. OTP sokbaramo. No OTP-ko gapatna nanggen. Iano gapat man·jokode iano nikenga save change ino click ka·ataibojokmo. Da·o ia angna message sokbaraha, da·o save ka·atani ja·mano ia message sokbaraha. Ia na·song nikna gita man·enga. Successful ong·ahamo, phone number change ong·aha. De, da·alni video de iasan, sakantikoan mitela. Next video anga ia PF-ni giminan anga video-ko taritaigen. Maikai balance check ka·gen, maikai withdraw ka·gen, rangni gimin anga next video-o tarigenmo.